Ҫав вӑхӑтрах Шупашкарти Соляное микрорайонти пиллӗкмӗш позици тесе ҫирӗплетнӗ нумай хваттерлӗ ҫурта хӑҫан туса пӗтерӗҫ? Халӗ ӗҫсем хӑш тапхӑрта? Хусанти подрядчик палӑртнӑ вӑхӑт тӗлне строительствӑна вӗҫлеме пултарӗ-и? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ яваплӑ министерствӑра ӗҫлекенсемпе пӗрле вырӑна ҫитсе курчӗ. Ку ҫурта тунӑ чухне пая кӗрсе улталаннисен пилӗк ҫул каяллах алла хваттер уҫҫисене илмелле пулнӑ. Анчах 2015-мӗш ҫулта ӗҫе пуҫӑннӑ подрядчик панкрута тухнӑ. Пуҫланине вӗҫлеме, тӗрӗсрех каласан, мӗн тунине тӗпрен улӑштарма Хусанти компани пуҫӑннӑ. Ҫак монолит конструкцисене ултӑ ҫул ларнӑ хыҫҫӑн экспертиза малашне усӑ курма юрӑхсӑр тесе йышӑннӑ. Ҫавӑнпа никӗсӗ таранах сӳтсе ҫӗнӗрен хӑпартма пуҫланӑ. Свайӗсем те пулин сыхланса юлччӑр тесе чылай ӗҫе алӑ вӗҫҫӗн тунӑ. Объекта хута ярас вӑхӑта та куҫарнӑ. Хуҫисене хваттер уҫҫисене 2023-мӗш ҫулти ҫӗртме уйӑхӗнче пама палӑртнӑ. 2019 ҫулта ҫак ҫурт пирӗн проблемлӑ объектсем хушшине кӗнӗ. Ҫавӑнпа та 2020 ҫулта ҫак объекта ҫӗклесе пӗтермен те федераллӑ фондран укҫа пӑхса хӑварнӑ. Хальхи куна ӗнтӗ кунта пирӗн 112 ҫын хӑйӗн хваттерӗсене кӗтет. Халӗ стройкӑра 40 ытла ҫын ӗҫлет. Ҫак кунсенче тепӗр кран килмелле, ун чухне ӗҫ хӑвӑртлӑхӗ татах та ӳсмелле. Ҫак ҫӗр ӗҫӗсене ӗнтӗ ҫак ҫултах пӗтересшӗн подрядчик. Тепӗр ҫулта ӗнтӗ ҫак ҫулталӑк вӗҫне ҫак пӗтӗм ҫурта хӑпартса пӗтермелле. Ытти ӗнтӗ благоустройство ӗҫӗсене 23 ҫула юлма пултараҫҫӗ. Чӑнах та хальхи куна ӗҫсем кунта пурнӑҫланса кайнӑ. Пирӗн укҫа-тенкӗ пур ӗнтӗ ҫак объекта ҫӗклесе пӗтерме. И эпир пирӗн контрольпа ӗнтӗ ҫак ҫурт туса пӗтмелле тесе шутлатпӑр. Раҫҫей Президенчӗн пая кӗрсе улталаннисен ыйтӑвӗсене 2023-мӗш ҫул вӗҫӗччен татса памалли пирки калакан хушӑвне эпир вӑхӑтра пурнӑҫлас тӗллевлӗ, теҫҫӗ строительство министерствинче. Соляное микрорайонти нумай хваттерлӗ ҫурта туса пӗтерме 440 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Екатерина Данилова, Святослав Петров.